malam semuanya, ketemu lagi di channel Rizal Ramallah. Oke, kali ini saya akan buat tutorial lagi dari almarhum Nika Ardila yang judulnya Tinggallah Ku Sendiri. Ini banyak request, jadi saya bawakan. Ini intronya yang mirip-mirip seperti lagu Katy Perry ya, yang katanya plagiat si Katy Perry. Jadi ini langsung aja. Lagu ini Do sampai dengan D. Jadi kita mulai di chord ke-6-nya di B minor. Dan sini keren banget, ikonik banget ya. Sampai Katy Perry itu mirip banget. Oke, langsung aja. Kirinya itu di B minor. Kanannya ini D, Cis, B, Fis. Ya. 4 kali. Oke, kirinya bass ya. Tahan di B-nya chord, chord boleh atau bass-nya. Kalau saya pakai power chord. Lagi
tapi agak beda ujungnya karena mau ke chorus. Jadi pas dari sini langsung ke sini terakhir ya. Situ fade out, jadi teman-teman terakhirnya di ini aja. Ku harus bersandar. Ya, jadi balik ke intro awal baru selesai. Kalau gitu nggak selesai-selesai. Oke, semoga jelas teman-teman bisa diikutin pelan-pelan sambil dengerin lagu aslinya. Untuk teman-teman Nikarila Fans Club, semoga bisa terhibur dan nostalgia dengan lagu ini ya. Semoga bermanfaat juga. Nanti ada video-video lain. Jangan lupa request teman-teman. Nanti saya coba bawakan. Oke, sampai ketemu lagi di video berikutnya. Selamat malam.